Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, mari guna ngaloken rema erpagi-pagi enda ertoto kita. Ipuji sembah kami Kam Bapa i bas keleng ateNdu si igejapken kami nemani ngarak-ngarak kami bas kegeluhen kami. Keleng ateNdu si ituduhkenNdu enggo mpepedak kami erpagi-pagi enda. Sope dalani kami kegeluhen kami, ate kami ngaloken kataNdu. Terangindu pusuh kami alu Kesah Si Badia, gelah kataNdu jadi kelemen kami bas wari enda. I bas Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Kekelengen Tuhan, si jadi renungen man banta ibuat i bas Jeremia, bindu 13 ayat 16, kata Dibata bagenda man banta. Erkemalangenlah man Tuhan Dibatandu, ope denga iberekenNa kegelapen man bandu. Ope denga kam tertuktuk i deleng-deleng si gelap, ope denga terang si iarap-arapkenndu salih jadi gelap si la teralang. Kekelengen Tuhan, erpagi-pagi enda ibabai kita uga nggeluh erkemalangen man Dibata. Nginget kerina situasi si adapi kita bas kegeluhenta enda. Lit biak i bas kita manusia, e me biak egosentris, si kin cara rukurna guna dirina saja ngenca, berpusat man dirina saja ngenca. Biak si bagenda me si erbahanca manusia cenderung ndabuh ku bas kiniganjangen ukur. Bahkan lit piga-piga si jumpai maka kalak pe lit sombong secara rohani. Hal si enda tentu jadi sada persinget man banta, uga kita meneken biak-biak si bagenda. Kalak Israel i bas ogenta Jeremia enda ndai mengalami hal si hampir seri. Uga iturah biak kiniganjangen ukur i bas dirina. Robert Patterson i bas bukuna ngatakenca lit dua alasen si erbahanca bangsa Israel sombong secara kiniteken. Pertama, e me erpengakap ia sebagai bangsa pilihen Dibata. Si peduaken, e me erpengakap maka ritual ras nehken korban persembahen e jadi jaminen keselamaten man bana. Lupa bangsa Israel maka lit hal si terpenting i bas kegeluhenna, e me nggeluh erkemalangen man Dibata. Nggeluh erkemalangen man Dibata nuriken maka kita labo ise pe manusia i bas doni enda. E maka, kalak si tek man Tuhan harus tetap ngidah kemulian Tuhan si mbelin i bas dirina. Labo ia natap kempak kai kiningasupen si lit i bas kegeluhenna. Kita mungkin ibereken Tuhan erbage-bage kiningasupen. Ibereken Tuhan mungkin erbage-bage pemeteh man banta. Tapi kerina si ibereken Tuhan e labo banci ngganjangi kai si ituduhken Dibata, kai kemulian Tuhan si mbelin si enggo siidah kita i bas kegeluhenta. E maka bagen kita ndalani kegeluhenta enda, gelah tuhu-tuhu kita banci ngidah maka kai si isuraken Tuhan man banta harus ka situduhken bas kegeluhenta. Aminna pe lit kiniseran ras perbeben, tapi e dalanta lako tetap banci ngidah bahwa lit kuasa Tuhan si erdahin i bas kita, bahwa lit kuasa Tuhan si tetap nemani kita, jenari siidah maka gegeh Tuhan si erdahin i bas kita. Bujur, mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, kataNdu enggo ialoken kami, ajari kami makekenca i bas kegeluhen kami wari enda, gelah katawari paksa pe kami erkemalangen man baNdu. I bas Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Bujur mejuah-juah man banta kerina.